Niya po Diyos di mangiturong kadatayo di ko'y lubong. Una na nga agbyag ka kasla agila. Enten na di waya kadatayo nga anak na. Una na tumangad ka no tiempo di problema. Angatwan nga mami ariti amin nga ari sikati tatagay mi tasikat manugot mi. Agyaman kami apo iti ato nga panunsuro. Isa sa unsod kalasag mi namang parmag ikabusor mi. Agyaman kami apo iti ato nga ayat mo. Amin nga panagdayaw mi daton mi kaapo. Angatwan nga mami ariti amin nga ari sikati tatagay mi tasikat manugot